te whamahana ki etahi o koutou. Nā i tūtaki ngā ipo nei a Emily a rāua ko Charles i roto i te remureretanga ki te waiata. I angi tū tā rāua kōpai waiata tuatahi e pāna ki ngā manu take o Aotearoa. Ai, nai nei, kua whakaputa rāua i tā rāua kōpai waiata tuarua e hāngai pūana ki te reo Māori kei roto katoa hoki i te reo Māori. Aneira, a te Rauhiringa Brown. He manu mārei kura, he manu ti ori ka rewa i te pai. Ko he manu anō te kōpai hau a te pene takirua nei o aro. Ngā wā o mua, all the waiata that we hear now that might have been from way back then, were all inspired from our environment. Yeah. So we thought an easy place to start to learn more about that was with something from our taiao that already has a waiata. It's like, oh, manu, they've got melodies, we could do something with that. The silver eye led me to a stream. I takia mai ia waiata i ngā manu take o Aotearoa. Kōtare, Pūkeko, huia, ruru. and kuaka. I tēnei tau, i toro atu te pēne ki ngā kura o te motu ki te whāngai pū ki ngā pūoro, mā tauranga tai au hoki ki ngā pipi paupau. I think the extent of my experience with music in the kura kaupapa Māori I went to was mainly through kapahaka, but there was no, music theory or even touching on some of the hitori or some of the tikanga around our taonga puoro. And so I've grown a passion for that, and I, to be honest, I can't wait to take that back to my kura. E ako tonu ana Emily I te reo Māori. Hei tāna kua ngāwiri ake te ako mā te waiata, nō reira te whakatau kia reo Māori katoa te kōpai, e tuatahitanga mō rāua. I've really been enjoying learning more of Te Reo Māori through the music and the songs that we've been doing together. Me te anga whakamua ki te pipi hou, he whakamahana I tō rāua kōhanga. When she first went on my tummy, the baby actually did this little, literally the hand went across as if it was waving at us. I was like, oh my God. It was so hard though, I had to go in without Charles because of COVID. Hei te kaumātahi o hepe te mawhakangahau mai e nei korokoro tū I ki te rohe o Tauranga Moana. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.